Saludos, ¿qué tal amigos suscriptores de tutoriales ASAM? En esta ocasión les voy a explicar cómo se edita el sonido que usa Grupo Quintana en el tema El final de nuestra historia, y al mismo tiempo les voy a explicar para qué sirve este botón que se llama Harmony. Esto es para los que usan teclados Yamaha PCR de las series E, en este caso es el 453, también compatible con el 463, con el EW400 y el EW410, recientemente el 473. Bueno, tienen este botón que se llama Harmony y me han preguntado mucho para qué sirve, y agarrando como base este tema del final de nuestra historia de Grupo Quintana, vamos a explicar. Vamos a elegir un sonido que es el 187, se llama Bridge. Miren, suena así. Suena simple, pero vamos a presionar una sola vez el botón Harmony y vamos a presionar otra vez. Sigue sonando simple. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a acceder presionando durante 3 segundos este botón Harmony. El tipo de armonía aparece como duet. Ese no lo vamos a utilizar. Vamos a poner el número 14 para empezar a hacer las muestras. Miren, tipo de armonía el 14. Ok, vamos a poner ahora el 16. Lo vamos a dejar en el 18, ok, tipo de armonía 18 y sonaría así. Perfecto, eso sería en el sonido que utilizamos el bridge, el que aparece ahí en pantalla. A este sonido accedemos en función y con los botones de categoría nos movemos hasta donde aparezca M volumen, ¿ok? Para ponerlo en 112, para que tenga este volumen, porque puede que se escuche más bajito, así que es el volumen que vamos a utilizar. Una vez hecho esto, lo vamos a acompañar con un string. Vamos a presionar voz dual una sola vez. Ok, presionamos durante 3 segundos el botón dual otra vez. Y ahí donde dice string lo dejamos en 0.70. Avanzamos con categoría y de volumen lo ponemos en 0.62. Y aquí en la octava lo vamos a bajar en -1. Y eso lo vamos a guardar. En este caso yo lo tengo en el banco 6. Y en el registro 2 ya guardado, miren. Ok, sería ese el sonido que utilizan en este tema, el final de nuestra historia. Y para eso sirve el botón Harmony. Vamos a ver un ejemplo, miren. Lo quitamos. Y ahí nada más suena lo que es el string, que es la segunda voz, y el bridge, que es el primer sonido que utilizamos. Y bueno, para que no hagamos esto, porque al final de cuentas nos podemos cuatrapear y no vamos a entrar al compás para este tema. Y si lo hacemos en octavas, pues también podría funcionar, pero ¿qué creen? Que muchos no estamos acostumbrados, así como yo, que somos bien novatos en esto y nos va a costar. Entonces lo mejor es hacer esta función que les explicamos en este video y utilizarlo así. Perfecto. El primer sonido que utiliza es el 003, el que aparece así como bright piano. Ese es el piano con el que inicia este tema. Lo vamos a utilizar así como viene, no le vamos a mover nada. Ok, ese es el piano, el que ya editamos ahorita es este. Después viene un tercer sonido que es el 561, ese se llama ocarina, este sonido es este. Ok, ¿qué vamos a hacer aquí? Simplemente vamos a utilizar este sonido con un master, es decir, con un volumen. Vamos a función y nos movemos con categoría hasta que diga M volumen y aparece como 127. Después presionamos dual
y mantenemos presionado el botón dual durante 3 segundos hasta que nos aparezca esta opción que dice The Voice, y ahí vamos a colocar el mismo sonido. Después lo vamos a poner en el volumen 0.70 y lo guardamos para que suene así. Ok, esa es una demostración y más o menos sonaría así. Miren, voy a hacer una demostración y con esto los dejo. Hasta la próxima. Suscríbete ahora mismo. Tutoriales Awesome.